Bonjour. Le conte d'aujourd'hui s'intitule L'oiseau du chant populaire et Andersen, son auteur, a souhaité le sous-titrer du mot impression au pluriel. C'est l'hiver. La terre est recouverte d'une couche de neige, on dirait du marbre taillé dans la montagne. Le ciel est haut et clair, le vent coupe comme une épée forgée par les nains. Les arbres sont blancs comme des coraux, comme des branches d'amandier en fleurs. L'air est vif comme sur les hauts sommets des Alpes. La nuit est belle, éclairée par les lueurs que projettent les aurores boréales et par d'innombrables étoiles scintillantes. Les tempêtes arrivent, les nuages se soulèvent, répandent du duvet de cygne. Les flocons de neige tourbillonnent, recouvrent les chemins creux et les maisons, les champs à découvert et les rues fermées. Mais nous sommes assis dans la pièce douillette près du poêle allumé et on raconte des récits des temps anciens. Nous entendons une saga. Près du rivage, il y avait un tertre de guerriers. À minuit, le spectre du héros enseveli y apparaissait, assis. Il avait été roi. L'anneau d'or brillait sur son front. Ses cheveux flottaient au vent. Il était vêtu de fer et d'acier. Il inclinait la tête, en proie au chagrin, et poussait de profonds soupirs de douleur comme l'esprit d'un damné. Un bateau passa à ce moment-là. Les hommes jetèrent l'ancre et allèrent au tertre. Il y avait un scalp parmi eux. Il s'avança vers la silhouette royale et demanda « Pourquoi es-tu là dans le deuil et la douleur ?» Le mort répondit alors « Personne n'a chanté l'œuvre à laquelle j'ai consacré ma vie. Elle est morte et oubliée. Aucun chant ne l'a fait pénétrer dans les pays ni dans les cœurs des hommes. C'est pour cela que je n'ai ni calme ni repos. » Et il parla de son œuvre et de ses hauts faits, que ses contemporains avaient connus mais qu'ils n'avaient pas chantés car il n'y avait pas de skald à cette époque. Le vieux barde frappa alors sur les cordes de sa harpe, chanta le courage du héros dans sa jeunesse, la force de son âge mûr et la grandeur de ses bonnes œuvres. Le visage du mort s'illumina alors comme le bord d'un nuage au clair de lune. Joyeuse et comblée, la silhouette s'éleva et se mit à briller d'un éclat et d'un rayonnement qui disparurent comme une aurore boréale. On ne voyait plus que le tertre recouvert de gazon avec les pierres sans runes. Mais au-dessus de lui, tandis que les cordes faisaient retentir leurs derniers accords, un petit oiseau s'élança dans les airs. Comme s'il était sorti directement de la harpe, c'était le plus ravissant des oiseaux chanteurs. Son chant s'élevait sonore comme celui de la grive, plein de sentiments comme le battement du cœur humain. C'était un écho du pays natal comme celui qu'entend l'oiseau migrateur. L'oiseau chanteur survola les montagnes, les vallées, les champs et les forêts. C'était l'oiseau du chant populaire qui ne meurt jamais. Nous entendons ce chant. Nous l'entendons maintenant ici, dans cette pièce, par cette soirée d'hiver, tandis que les blanches abeilles essaiment là dehors et que la tempête souffle en rafale. L'oiseau ne nous chante pas seulement le poème épique consacré aux héros. Il chante des chants d'amour doux et tendres, si magnifiques et si nombreux sur la fidélité dans le Nord. Il sait des contes mis en musique et en paroles. Il connaît des dictons et des romances qui, comme des runes placées sous la langue de l'homme mort, le rendent capable de parler, et on sait alors de quel pays il vient, l'oiseau du chant populaire. À l'époque païenne, au temps des Vikings, son nid était accroché à la harpe du barde. Du temps des châteaux forts, lorsque le poing tenait la balance de la justice, quand seule la force faisait loi, quand on échangeait un paysan contre un chien, où l'oiseau chanteur trouvait-il un abri pour se cacher? La brutalité et la mesquinerie ne pensaient pas à lui. À la fenêtre, en saillie, dans le château fort, où la femme du chevalier notait sur un parchemin les vieux souvenirs gardés dans des chants et des légendes, pendant que la petite mère de la maison de Tourbe et le colporteur étaient assis sur le banc auprès d'elle et racontaient leurs récits, là, au-dessus de leur tête. L'oiseau chanteur voltigeait et volait, gazouillait et chantait, l'oiseau qui ne mourra jamais aussi longtemps que la terre aura une motte où il pourra poser sa patte, l'oiseau du chant populaire. Maintenant, c'est pour nous qu'il chante. Dehors, il y a une tempête de neige et il fait nuit. Il met des runes sur notre langue. Nous connaissons notre pays d'origine. Dieu nous parle la langue de notre mère par les notes de l'oiseau du chant populaire. Les vieux souvenirs s'élèvent. Les couleurs délavées se rafraîchissent. La légende et le chant fournissent une boisson bénie qui élève l'esprit et la pensée si bien que la soirée se change en fête de Noël.
La neige tourbillonne, la glace craque, la tempête fait rage. Elle est maître et seigneur. C'est l'hiver, le vent coupe comme une épée forgée par les nains. La neige tourbillonne. Il nous semble qu'elle tourbillonne depuis des jours et des semaines et qu'elle s'est accumulée sur la grande ville comme une montagne de neige monstrueuse, un rêve pénible dans la nuit de l'hiver. Tout ici-bas est caché et a disparu. Seule la croix dorée de l'église s'élève au-dessus de la sépulture de neige et brille dans le ciel bleu à la claire lumière du soleil. Et par-dessus la ville ensevelie, les oiseaux du ciel volent, les petits et les grands. Ils pépillent et ils chantent comme ils le peuvent, chaque oiseau avec son propre bec. Il y a d'abord des bandes de moineaux. Ils pépillent et parlent de toutes les petites choses qu'il y a dans les rues et les ruelles, dans les nids et les maisons. Ils connaissent des histoires de devant la maison et de fond de cour. Nous connaissons la ville ensevelie, disent-ils. Tout ce qui est vivant là-dedans est fou, piou, piou, piou. Les corneilles et les corbeaux noirs passent au-dessus de la neige blanche. Creusez, creusez, crient-ils. On peut encore trouver quelque chose là en bas, quelque chose pour le ventre, c'est ce qu'il y a de plus important. C'est ce que pensent la plupart des gens là en bas. Et on peut les croire, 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 croire. Les cygnes sauvages arrivent sur leurs ailes bruissantes et chantent des choses grandes et glorieuses qui germent encore dans les pensées et les cœurs des hommes, dans la ville qui repose sous les couches de neige. La mort n'est pas là. La vie jaillit à flot. C'est dans des accords qu'elle nous parvient. Ils retentissent comme s'ils venaient de l'orgue de l'église, nous émeuvent comme la musique de la colline des elfes, comme des chants ossianiques, comme des battements d'ailes de la Valkyrie. Quelle harmonie! Elle s'adresse directement à notre cœur, élève notre pensée, c'est l'oiseau du chant populaire que nous entendons. Et à l'instant même, la chaleur revient d'en haut, la montagne de neige se fend, la lumière du soleil y pénètre, le printemps arrive, les oiseaux viennent, de nouvelles générations avec les mêmes accents familiers. Écoutez le poème épique de l'année, la puissance de la tempête de neige, le rêve pénible de la nuit d'hiver, tout se dissout, tout se dissout, tout s'élève dans le chant ravissant de l'oiseau du chant populaire qui ne meurt jamais. À demain.